Realizar una observación del perfil y anotar las características del suelo donde se instalarán las sondas. Incluir la distribución de las raíces y si hay cambios abruptos de textura, suela de labor, problemas de infiltración, presencia de microrrelieves, caballones, etc. Incluir si hay vegetación encima del punto de instalación, que intercepte la lluvia. Realizar un croquis con las profundidades de instalación, distancia de las sondas a la planta y a los emisores, presencia de vegetación, marco de plantación y otras características del sistema que se crean relevantes. Siempre hacer fotos y tomar notas de la instalación. Tener presente el diseño y el volumen de exploración de la sonda. No se recomienda instalar cuando el suelo está saturado de agua. Intentar no compactar ni pisotear el suelo en exceso durante la instalación. Si la sonda se instala muy superficialmente, hay que tener en cuenta que el volumen de influencia no esté fuera del suelo, que la sonda se clava horizontalmente, que al menos 50 centímetros de cable quede enterrado. Para instalar la sonda TEROS 12 necesitamos la sonda TEROS 12, una pala o una barrena de 8 centímetros de diámetro, una cinta métrica, un bloc de notas, cámara para hacer fotos, bridas de colores o cinta aislante, rotulador permanente, tubo corrugado o manguera para proteger los cables, bolsa para recoger los posibles residuos, plástico para extender en la superficie del suelo y colocar el suelo excavado. La sonda TEROS 12 está compuesta por un cuerpo de resina epoxi que contiene el circuito eléctrico y 3 varillas metálicas. Las 2 agujas inferiores se emplean para medir la conductividad eléctrica, las 2 superiores para medir la humedad del suelo y la central contiene el sensor de temperatura. La sonda TEROS 12 mide la humedad del suelo en un volumen de suelo de 1 litro. La sonda tiene 5 metros de cable de fábrica, pero bajo petición se puede incrementar la longitud del cable hasta un máximo de 75 metros sin perder señal. Al ser un sensor digital, no se recomienda realizar empalmes. Hay 2 formas de instalar la sonda TEROS 12, con barrena o con pala. Con barrena no tiene más complicación que excavar el hoyo y clavar la sonda. La presencia de piedras puede complicar la instalación. Con pala hay que excavar el hoyo, intentando que las paredes sean lo más verticales posible y comprobar con 1 metro la profundidad del hoyo. Se recomienda separar por capas los horizontes del suelo. Clavar la sonda verticalmente en la pared excavada para que la sonda mida en el suelo inalterado. Evitar que queden elementos gruesos tocando las varillas metálicas del sensor y asegurarse de que las agujas tienen un buen contacto con la matriz del suelo. Si la sonda se instala a poca profundidad, de 0 a 20 centímetros, colocar la sonda horizontalmente. Hay situaciones en que no se puede clavar el sensor en el suelo inalterado. Por ejemplo, si el suelo es muy pedregoso, está muy seco o bien está muy compactado. En este caso habrá que colocar el sensor en la profundidad deseada y recompactar con los dedos el suelo alrededor de la sonda. Se pueden separar a mano las piedras, nunca tamizar. Romper los terrones del suelo si es necesario. Rellenar la cata intentando respetar el suelo por capas. Recompactar el suelo con cuidado. Antes de rellenar la cata hay que marcar los conectores de cada sonda con la profundidad de instalación. Comprobar en los días posteriores a la instalación que el suelo no haga subsidencia, que dé lugar a un posible encharcamiento del agua. Recoger todos los residuos, como bridas, plásticos, etc., e intentar recomponer la superficie del suelo tal y como estaba. Conectar la sonda TEROS 12 al Datalogger ZL6. Para saber cómo hacerlo, podéis ver el vídeo de instalación del Datalogger ZL6. Realizar un informe de la instalación donde se incluyan fotos, croquis y notas relevantes.
En los siguientes días habrá que validar que las sondas responden a los cambios para evaluar si hay que realizar alguna modificación.